Nor laengz zingh Tin-Hungh oc, ninh wuov nyei ih ndorm Ziouv aengx bun qangx yie duqv faaux mv jiex daaih juangc jienv hoqc hiuv taux Ging-Sou nyei jauv, juangc jienv taan taux Ging-Sou nyei jauv. Ih ndorm benx jaaix nyei ziangh hoc bun taux yie nyei maengc, weic zuqc Ziouv bun yie maaih qangx duqv faaux naaiv daaih fu-sux dongh wuov maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv, dongh wuov zoix hungh nyei Hungh, dongh hlo jiex cing-nzengc jiex nyei Ziouv. Yie loc gorngv mbuox jiu-baang, yiem naaiv seix zaangc lungh ndiev maaih camv nyungc gong mbuo zoux nyei, mbuo oix zuqc zoux nyei. Yie aengx gorngv mbuox jiu-baang, yie haih oix buangh wuov President, mbuo nyei Meiv Guoqv nyei hungh oc, Donald Trump fai, fai oix buangh Obama fai, dongh mv deix nor oc. Mv baac mbuo haiz mingh mv taux fatv, mbuo mv haih duqv buangh oc. Mv baac yie yaac haiz mv ndortv hnyouv weic haaix nyungc? Yie duqv fu-sux dongh wuov maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv. Aamen. Dongh mbuo mangc mv buatc nyei Ziouv, dongh maaih lingc maaih qaqv nyei Ziouv, dongh haih tengx mbuo nyei Ziouv, mv daan tengx mbuo nyei ih zanc yiem jienv norm seix zaangc, mv baac aengx tengx taux mbuo nyei hoqc nqaang nyei jauv, tengx taux mbuo nyei lingh wuonh nyei jauv. Dongh wuov dauh naaiv, mbuo horpc zuqc gauh buangv hnyouv jiex. Ih hnoi yie laengz zingh Tin-Hungh oc, ih hnoi nyei hoc-dauh yie gorngv taux koi hnyouv zaangh Yesu nyei doz. Mbuo oix gorngv koi hnyouv zaangh kuv fienx yietc duqv. Mbuo oix gorngv koi hnyouv zaangh Tin-Hungh nyei waac, mbuo yaac gorngv duqv. Fai mbuo gorngv mbuo oix koi hnyouv zaangh Ging-Sou nyei waac, mbuo yaac gorngv duqv. Nor ih hnoi yie oix mienh mbuox caux jienv gorngv i joux waac oc. Yie fiev jienv jiex nyei i joux waac hnangv oc. Ok, da'yietv joux, tov mbuo gan jienv gorngv oc. Ih hnoi yie oix haiz Yesu nyei doz. Ih hnoi yie oix haiz Yesu nyei doz. Yie oix duqv Yesu nyei doz daaih tengx yie. Yie oix duqv Yesu nyei doz daaih tengx yie. Naaiv Ging-Sou, gan jienv gorngv, naaiv se yie nyei Ging-Sou. Ging-Sou se Tin-Hungh nyei waac, gauh jaaix jiex jiem, gauh gaam jiex mueiz-dorngh. Ih hnoi yie oix bun Ging-Sou nyei waac njaaux yie. Laengz zingh oc. Mbuo yietc hnoi naaic, maaih yietc hnoi nyei la'nyauv nyei jauv daaih nyauv mbuo nyei maengc. Maaih ziex nyungc daaih la'nyauv zuqc mbuo nyei maengc, zoux bun mbuo maiv maaih qangx duqv henh yietc dangh. Kungx mangc jienv gong zoux fai, maaih la'nyauv nyei youh nzauh daaih gunv mbuo fai, seix zaangc nyei jauv daaih gunv zuqc mbuo nyei maengc fai, maaih ziex nyungc nyei jauv daaih nyauv mbuo, mbuo zungv mv kungx deic yietc dangh. Mv baac gorngv taux lingh wuonh wuov bung, gorngv taux Ging-Sou nyei jauv, gorngv taux doqc Ging-Sou nyei jauv, mbuo yaac haiz mv maaih qangx. Zuqc duqv zoux diuh nyungc nor mbuo yaac haiz maaih qangx nyei. Zuqc duqv mbuo mangc Facebook yaac haiz maaih qangx nyei. Mv deix Facebook daaih nyauv mbuo ih zanc, mv deix YouTube daaih nyauv mbuo. Nyienz a'nziaauc nyei jauv daaih nyauv mbuo, nyanc hnaangx nyei jauv daaih nyauv mbuo, mbuo gorngv ziex gong nyei jauv ziex nyungc nyei daaih nyauv mbuo ziangh maengc. Mv baac yie buatc nyungc nyauv jiex se dongh norm telephone naaiv, mbuo gorngv cell phone naaiv, nyauv dingc aqv. Haih longc aqv tengx mbuo, mv haih longc aqv hoic mbuo. Mbuo sienx nyei fai? Haih longc aqv tengx mbuo, mv haih longc aqv hoic mbuo. Bun norm telephone, bun norm cell phone naaiv gunv jienv mbuo nyei maengc. Mv maaih qangx mangc Ging-Sou. Naaiv yie gorngv taux yie ganh, nzunc baav yie zuqc mangc gingx mangc gaax yie naaiv, ih hnoi naaiv mangc cell phone jiex ndaangc cungx fai? Mv maaih ziangh hoc doqc Ging-Sou fai? Mbuo zanc-zanc oix zuqc mangc taux mbuo ganh nyei maengc, bun mbuo zieqv duqv oc. Gorngv yie ih zanc naaiv leih go Tin-Hungh aqv fai? Mbuo zuqc mangc taux mbuo ganh nyei maengc. Se gorngv mbuo zanc-zanc mangc taux mbuo ganh nyei maengc nor, haih tengx duqv mbuo. Mbuo hiuv duqv gorngv, o, yie zuqc lorz qangx daaih bun deix Tin-Hungh, lorz qangx daaih doqc deix Ging-Sou. Gorngv taux doqc Ging-Sou oc, maaih deix haih nzaangc, maaih deix mv haih nzaangc. Mv haih wuov deix mv benx haaix nyungc, mienh muoz. Mbuo lomh nzoih daaih hoqc, mbuo haih muangx ninh nyei eix leiz, tengx jienv muangx. Mbuo haih doqc wuov deix doqc, mv haih doqc wuov deix manc-manc hoqc jienv mingh, yaac mv zaih yaac mv benx haaix nyungc. Hoqc duqv yietc joux waac gorngv Yesu, mbuo yaac laengz zingh nyei maiv? Hoqc duqv yietc joux gorngv Giduc, mbuo yaac laengz zingh. Mv baac mbuo lomh nzoih oix zuqc daaih juangc jienv hoqc Ging-Sou. Yie oix mbuox mienh muoz, hnangv naaic mv gunv gorngv mbuo donc fai siepv, mbuo mv bungx guangc mbuo yangh jienv mingh gauh jienv jiex. Mv zeiz doqc ziangx liuz mbuo ziouc guangc. Mv zeiz mbuo doqc mv duqv mbuo ziouc mv doqc, mbuo zuqc doqc jienv mingh oc. Hnangv naaiv ih hnoi yie ndaangc yie zunh doz yie oix gorngv taux mbuo mienh nyei nqorngv-famv. Yie yaac mv zeiz scientist, yie yaac mv zeiz doctor, mv baac yie guaih hnamv daaih zoux hnangv nziex haih tengx duqv mbuo fai mv hiuv oc. Naaiv mbuo nyei maengc oc, beiv taux mbuo nyei maengc, beiv taux mbuo nyei hnyouv oc, beiv taux mbuo nyei hnyouv oc. Mv dauh aqv, maaih dauh aqv muangx Ziouv nyei waac, muangx Ziouv nyei waac oc. Zien yie zuqc longc norm. Liuz mv dauh naaiv, ninh muangx nyei mv baac mv zipv nyei aqv. Liuz mv dauh naaiv zipv deix mv zipv deix nyei oc. Haiz nyei dongh wuov ei duqv deix youc ei, ei mv deix ninh yaac maiv ei. Ninh oix ei deix ninh yaac ei nyei aqv. Gorngv horpc ninh hnyouv ninh mv ei. Mv dauh naaiv ei oc. Naaiv beiv taux Tin-Hungh nyei waac oc. Ih hnoi mbuo muangx Ziouv nyei waac fai mbuo doqc Ging-Sou fai mv baengh wuom, Ging-Sou gorngv wuom naaic beiv taux Ziouv nyei waac, douz naaic beiv taux Ziouv nyei waac, mbiungc beiv taux Ziouv nyei waac. Se gorngv mbuo muangx Ziouv nyei waac nor hnangv nor naaiv mienh muoz, ninh bieqc gu'nyuoz, ninh mv cuotv. Mbuo za'gengh longc hnyouv nyei. Ging-Sou gorngv, maaih m'normh maaih baeng m'normh muangx longx. Naaic gorngv nyei, gorngv longc nzengc hnyouv, longc longx nyei muangx. Mbuo longc longx nyei muangx, mbuo zuqc zipv mv duqv. Se gorngv mbuo aengx gorngv waac-saapv nor, caux mbuo doic gorngv jienv waac mingh nor, ih hnoi zunh baac doz gorngv baac Ging-Sou, mbuo duqv yietc joux fai yietc joux zungv mv duqv. Dongh dauh naaiv, doz wuom, mienh zunh doz oc mv muangx, hnangv doz pien mv bieqc jorqv naaiv, bieqc deix mv bieqc deix oc naaiv, naaiv daaih ganh fioux lorqc. Naaiv, hnangv naaiv gorngv, daaih mv mangc oc, mv mangc Ging-Sou mv muangx mienh. Naaiv beiv taux nor bieqc deix mv bieqc deix naaiv mv maaih naaiv. Mv dauh wuom camv nyei oc. Liuz mv dauh aqv, ninh daaih mv muangx aqv. Ninh daaih mv muangx aqv. Ninh daaih guon jienv normh, guon jienv mba'nziu, guon jienv hnyouv naaiv, doz ninh daaih mv bieqc aqv. Naaiv daaih mv duqv weic hnyouv, weic zuqc ninh zungv daaih mv koi hnyouv. Ninh daaih maiv oix haiz Ziouv nyei waac, mv fai ninh daaih maiv oix zipv Ziouv nyei waac. Ging-Sou gorngv maaih deix mienh naaic, m'normh naaic zotv jienv nor. Se gorngv mv maaih nor, Ging-Sou mv gorngv, yie sienx gorngv Tin-Hungh gorngv waac naaic zien nyei oc. Maaih deix mienh gengh zotv jienv m'normh nyei. Aeqv, maaih deix yaac gorngv duqv horpc hnyouv naaiv ninh oix nyei. Maaih deix yaac gengh longc hnyouv nyei muangx. Longc hnyouv muangx wuov deix zipv duqv oc. Mv baac naaiv yie gorngv taux se mv zeiz gorngv mbuo haih nzaangc fai mv haih nzaangc, mbuo guai fai mbuo hngongx, mv zeiz gorngv taux naaic. Yie gorngv taux naaic, hngongx guai mv longc jienv. Longc jienv naaic mbuo za'gengh longc hnyouv muangx nyei fai? Mbuo longc hnyouv zuotc nyei fai? Dongh naaiv longc jienv oc. Longc jienv dongh naaiv. Zipv duqv yietc joux yaac gauh longx. Yie haiz Janx nyei jiu-baang oc, taux ninh mbuo zunh doz ziangh hoc naaic, lengc jeiv benx First Baptist jiu-baang naaic, ninh mbuo gengh sekv nzieqc nyei, mv haiz mienh gorngv waac-saapv. Lui naaiv piorv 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 ninh mbuo yaac mv zuqv daaih. Dongh wuov maaih nyungc baav lui naaic zuqc jienv dongz sortv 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 daaih oc. Ninh mbuo gorngv, mbuo hnangv nor nor mbuo nyauv zuqc dongh wuov oix muangx Ziouv nyei waac wuov dauh. Mbuo la'nyauv zuqc dongh mbuo ga'hlen wuov dauh wuov. Nzunc baav mbuo maiv oix muangx mv baac dongh ga'hlen wuov dauh ninh oix muangx nyei aqv. Hnangv nor mbuo laengz zingh oc. Mbuo doqc liuz mv yiemc Ging-Sou mbuo daux gaux oc, a'jang baauv yaac gorngv taux mv yiemc Ging-Sou. Mv baac ih hnoi yie lengc jeiv nyei gorngv muonc nyei taux mv yiemc Ging-Sou oc. Nor tov mbuo souv jiez sin oc. Ok, lomh nzoih juangc jienv doqc oc. Yietc, i, buo. Oix zuqc zaangh Giduc nyei doz buangv meih mbuo nyei hnyouv, ziouc longc nyungc-nyungc cong-mengh laanh njaaux laanh, laanh kuinx laanh, yaac oix zuqc baaux singx nzung caux ceng Tin-Hungh nyei nzung, caux Singx Lingh bun mienh benx cuotv nyei nzung, longc hnyouv laengz zingh Tin-Hungh. Nor mbuo daux gaux oc. O cien hnamv nyei lungh zaangc Diex, maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv, ih zanc yie mbuo gapv jienv oix mbenc jienv mbuo nyei hnyouv, koi jienv mbuo hnyouv, koi jienv mbuo m'normh, oix haiz Ziouv nyei doz, Yesu nyei doz bieqc taux yie mbuo nyei maengc. Tov Tin-Hungh bun yie mbuo maaih nzieqc nzingx nyei hnyouv, maaih orn-lorqc nyei hnyouv, mbenc jienv mbuo hnyouv, muangx Tin-Hungh nyei waac. Ih hnoi Ziouv aah, meih oix mbuox haaix nyungc yie mbuo? Meih oix njaaux haaix nyungc yie mbuo? Meih oix kuinx haaix nyungc yie mbuo? Tov meih porv mengh bun yie bieqc hnyouv oc. Ih zanc yie mbuo laengz zingh. Tov Singx Lingh dorh yie mbuo daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Zuqc yie oc, laengz zingh. Laengz zingh Tin-Hungh oc, nyei m'zing janx zorc liuz se mangc duqv buatc camv nyei mv baac mv zeiz za'gengh wuov 100% nyei wuov oc, mv zeiz 100%. Corc zuqc dangh mbu'ziux nyei oc. Yiem naaiv Ko^lo^si da'3 zaang 17 yiemc. Maiv gunv meih mbuo zoux haaix nyungc fai gorngv haaix nyungc, oix zuqc dengv Ziouv Yesu nyei mbuox zoux, yaac oix zuqc dengv ninh nyei mbuox laengz zingh Zaangc Diex Tin-Hungh. Da'yietv nyungc mbuo hoqc taux zaangh Giduc nyei doz buangv hnyouv. Zaangh Giduc nyei doz buangv hnyouv se da'yietv, mbuo zuqc zipv Ging-Sou. Gorngv taux zaangh wuov joux waac naaic se dapv bieqc oc. Dapv bieqc mingh liuz aqv, mv bun doz cuotv aqv, yiem jienv mbuo nyei maengc wuov. Dapv bieqc mingh yungz mbuo nyei maengc, hnangv mbuo hopv wuom oc, hnangv mbuo hopv wuom, mbuo dapv bieqc mbuo nyei ga'sie. Dapv bieqc mbuo nyei hnyouv mingh yungz mbuo. Mbuo dapv Ging-Sou naaic oix zuqc hnangv nor. Mbuo doqc liuz, mbuo haiz liuz, mbuo hiuv liuz, dorh daaih an jienv mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz, yungz mbuo nyei lingh wuonh, yungz mbuo nyei sienx fim, bun mbuo nyei sienx fim haih hlo haih henv, bun mbuo haih hlo yiem Tin-Hungh, haih jiez gorn fu-sux Tin-Hungh, jiez gorn gapv jienv qaqv zunh Ziouv nyei kuv fienx. Hnangv ih hnoi mbuo yietc zungv daaih hoqc Ging-Sou nor oc, yietc zungv daaih fongc horc mbuo nyei ziangh maengc bun Tin-Hungh, fongc horc mbuo nyei zinh nyaanh bun Tin-Hungh. Mbuo nyei fin-saeng se Ziouv Yesu Giduc. Mbuo nyei koiv-njaaux fin-saeng se Ziouv Yesu Giduc. Liuz mbuo oix zuqc muangx dongh wuov njaaux mbuo wuov dauh wuov. Ninh gorngv nyei waac mbuo dorh daaih longc, za'gengh zoux duqv ndie. Tin-Hungh nyei waac gorngv daaih mv maaih guangc. Meih nyei waac caux nyei waac gorngv daaih nziex 100 joux, nziex maaih 20 joux naaic mv zuqc guangc hnangv, wuov deix naaic gorngv daaih guangc hnangv. Mv baac Tin-Hungh nyei joux-joux waac yiem naaiv Ging-Sou naaiv, mv maaih yietc joux gorngv daaih guangc, mv maaih yietc joux gorngv daaih mv lamh longc. Baulo cingx daaih gorngv mbuox Ko^lo^si jiu-baang, oix zuqc zaangh Yesu nyei doz, se oix zuqc dorh Ging-Sou nyei waac daaih yiem jienv mbuo nyei hnyouv ndo ndo nyei dorngx, dapv jienv mbuo nyei hnyouv daaih tengx mbuo. Giduc nyei doz se Ging-Sou nyei waac, fai Yesu nyei waac, fai kuv fienx, haih zorc mbuo, haih goiv yienc mbuo nyei ziangh maengc, goiv yienc mbuo nyei fiem-fingx. Ih hnoi mbuo mouz dauh zueiz jienv naaiv, naaiv yie sienx gorngv dauh dauh qiemx zuqc goiv yienc. Liemh yie ganh qiemx zuqc goiv yienc. Yie yaac qiemx zuqc zorc, meih yaac qiemx zuqc zorc, yietc zungv qiemx zuqc zorc. Mbuo mouz dauh qiemx zuqc zorc, mv maaih dauh dunh yunh. Fin-saeng yaac mv dunh yunh. Ninh maaih dorngx mauv, maaih dorngx oix zuqc zorc. Mbuo dauh dauh maaih dorngx zorc. Cingx daaih gorngv qiemx zuqc Ging-Sou daaih dapv jienv mbuo nyei hnyouv, bun ninh zoux gong, yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz cuotv maengx, zorc mbuo yiem gu'nyuoz cuotv. Hnangv Yesu mbuox Faa^laa^si Mienh nor, meih mbuo naaiv deix mienh aah, beih zaqc hnyouv cuotv. Ga'nyiec zoux duqv nzueic gorx, zorng duqv nzueic gorx, gorngv waac kuv muangx gorx, mv baac gu'nyuoz naaic laih hopv gorx, koi daaih maaih janx-daic yiem gu'nyuoz. Mbuo mouz dauh mienh naaiv, qiemx zuqc Tin-Hungh nyei waac zorc mbuo. Se gorngv mbuo mv qiemx zuqc Tin-Hungh waac zorc mbuo nor, Tin-Hungh mv heuc mbuo oix zuqc qiemx zuqc ninh nyei waac. Mv heuc mbuo gorngv zaangh jienv nyei waac oc, zaangh jienv nyei doz oc. Mbuo qiemx zuqc. Maaih ziex dauh mbuo hiuv duqv mbuo ganh qiemx zuqc Tin-Hungh nyei waac. Mv guen mv sic nyei, mienh muoz, meih qiemx zuqc nyei laac. Meih laaic gorngv meih ganh mv qiemx zuqc hnangv. Yie qiemx zuqc nyei. Mbuo zuqc gorngv, yie hnoi-hnoi qiemx zuqc Ziouv nyei waac. Zanc-zanc qiemx zuqc Ziouv nyei waac daaih zorc yie, daaih tengx yie, daaih goiv yie nyei maengc, yienc yie nyei eix. Ih hnoi haaix dauh duqv Tin-Hungh goiv yienc mbuo nyei maengc fai? Maaih nyei oc. Yie gorngv jiex yie mv gorngv aqv, ih hnoi yie gorngv liuz aqv. Nyei maengc duqv goiv yienc se weic mv buonv Ging-Sou naaiv. Zeiz lorqc, Tin-Hungh dorh yie nzuonx daaih. Tin-Hungh bun yie duqv zoix yungz jiex. Mv baac ninh liouh jienv mv buonv Ging-Sou bun mbuo, tengx mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx zoux horpc Tin-Hungh. Ndaangc mbuo zoux horpc Tin-Hungh, mbuo oix zuqc hiuv Tin-Hungh nyei leiz, liuz mbuo haih ei jienv zoux. Hiuv liuz, haiz liuz, ei jienv zoux, ziouc tengx duqv mbuo oc. Yiem Ko^lo^si da'3 zaang 17 yiemc caux 16 yiemc, deix i yiemc lorqc, maaih biei nyungc dongh mbuo horpc zuqc zoux. Biei nyungc dongh mbuo horpc zuqc zoux, jangx Ging-Sou mbuo doqc wuov. Da'yietv nyungc, mbuo oix zuqc doqc Ging-Sou, zaangh Ging-Sou. Jangx yie gorngv jiex nyei, dongh mbuo mv haih doqc Ging-Sou wuov deix, mbuo oix zuqc muangx. Mbuo mv haih yaac mv dungx faix hnyouv. Sou-nzaangc mv zeiz dauh dauh haih. Mienh gox mienh wuov deix ninh mbuo oix haih yaac mv haih, weic zuqc ninh mbuo gox aqv. Mv baac mbuo dauh dauh haih muangx nyei. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo maaih m'zing i norm joix-joix wuov, bun mbuo maaih i norm normh nquanh nquaan wuov. Mbuo gorngv liouh zoux nyungc nor, liouh daaih muangx Ziouv nyei waac. Da'nyeic, mbuo zuqc lomh nzoih gapv jienv fai mbuo ganh lengc jeiv baaux nzung ceng Tin-Hungh. Mv daan doqc Ging-Sou, mbuo zuqc hoqc baaux nzung ceng Tin-Hungh. Nyungc yie zungv gox nzengc yie hnangv baaux nzung, yie zungv mv haih nzungh pou yie hnangv baaux nzung. Mbuo yiem mbuo nyei hnyouv caux jienv doic ceng Tin-Hungh duqv. Yie maaih norm ziangh hoc naaic jorm hnyouv gorngv baaux nzung nyei jauv naaic, yie sienx Yesu daaih duqv yietc hnyangx fai hnangv, yie daengx nzung aqv, yie fiev nzung aqv. Ih zanc zuqc gorngv lueic deix mi'aqv. Mv jorm hnangv zinh ndaangc aqv, hnangv Ging-Sou gorngv nor, mbuo zuqc jorm. Nzaaux jienv sin nor daaih baaux jienv nzung mingh. Yie oix zunc dingc hnyouv gan jienv Ziouv Yesu. Nzaaux jienv sin mingh, baaux jienv nzung mingh. Yangh jienv jauv, baaux jienv nzung mingh ceng Tin-Hungh. Da'faam nyungc, longc nyungc-nyungc cong-mengh, laanh kuinx laanh, laanh njaaux laanh. Hnangv ih hnoi nor, yie koi Ging-Sou daaih kuinx meih mbuo, yaac kuinx yie ganh. Dieh nzunc taux meih mbuo koi Ging-Sou daaih kuinx yietc zungv. Ging-Sou nyei waac kuinx taux mbuo dauh dauh mienh, laanh njaaux laanh. Mbuo hiuv duqv Ging-Sou nyei waac daaih mv zeiz liouh jienv mbuo ganh longc. Mbuo haih Ging-Sou nyei waac daaih, mbuo oix zuqc longc daaih tengx laanh, laanh njaaux laanh, laanh kuinx laanh. Mbuo laanh oix zuqc hnamv laanh. Mbuo oix zuqc zoux hnyouv jangv nyei, bun mienh kuinx mbuo. Nzunc baav mbuo haiz mbuo ganh zuqc nyei, mv baac ziangh zien mbuo dorngc lauh aqv. Mienh cingx daaih gorngv mbuo. Mienh gorngv mbuo, mienh kuinx mbuo nor, mbuo mangc gaax za'gengh zien nyei fai? Zien nor mbuo yaac zuqc goiv nyei. Mienh gorngv doqc mbuo, mbuo yaac mangc duqv cuotv nyei, mbuo dorh daaih beiv mangc Ging-Sou. Mbuo horpc zuqc goiv deix, mbuo zuqc goiv oc. Hnangv naaic da'feix nyungc, mbuo zuqc maaih laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo doqc mv nyiemc Ging-Sou naaiv, jangx mbuo doqc jiex wuov, mbuo zuqc maaih laengz zingh Tin-Hungh. Laengz zingh haaix nyungc? Yie maiv nyungc laengz zingh. Wuov dauh gorngv, Yie maiv nyungc laengz zingh. Haaix zanc yie naaic gaax mbuo, gauh meih maaih haaix nyungc laengz zingh ih hnoi Tin-Hungh? Meih maaih haaix nyungc laengz zingh Tin-Hungh nyei fai? O, maaih maengc ziangh, maaih maengc ziangh, tov zuiz. Nauz ni maaih haaix nyungc laengz zingh Tin-Hungh nyei fai? Aamen. Maaih dauh gorngv, Yie maiv haaix nyungc laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo dauh dauh oix zuqc gorngv maaih laengz zingh Tin-Hungh yietc nyungc yiem mbuo nyei maengc. Zoqc yaac yietc nyungc oix zuqc maaih. Maaih deix mienh gorngv, Aa, yie qiemx zuqc daux gaux nyei, yie maiv nyungc qiemx zuqc. Ok, longx, aamen, meih daaih wangc siangx henv nyei, maiv nyungc qiemx zuqc. Mv baac meih gorngv, Yie oix laengz zingh Tin-Hungh. Aamen nyei fai? Mbuo oix daux gaux laengz zingh Tin-Hungh oc. Mv zeiz kungx zaangh hnangv, mv baac mbuo oix zuqc dorh daaih longc, oix zuqc dorh daaih sienx, oix zuqc muangx Ziouv gorngv nyei waac. Maiv dungx kungx doqc fai muangx hnangv, fai haiz liuz, fai hiuv liuz hnangv, oix zuqc ei jienv zoux. Oix zuqc ei jienv zoux. Yie oix mbuox mienh muoz oc, faix fim. Nzeix mbuo sienx taux daauh mbuo mv duqv mingh tin-dorngh. Mbuo zuqc hnoi-hnoi sienx longx. Zeiz lorqc mbuo nyiemc liuz zuiz, mbuo duqv mbuo nyei mbuox fiev jienv tin-dorngh aqv. Mv baac ei mv dauh m'sieqv dorn naaiv, ninh gorngv, Yie sienx Yesu nyei, mv baac yie daaih buov hung mi'aqv nor. Se gorngv dauh sieqv dorn naaic yiem lengh deix nor, yie oix ceix ninh gorngv nyei, mv baac mienh camv haic mv oix maeqv ninh hmien oc. Mienh gorngv maaic Yesu dongh dauh maaic Yesu aqv. I^saa^kaa^li^otc aqv. Ninh mbuo mv oix benx I^saa^kaa^li^otc. Mbuo mv oix maaic Yesu nyei mengh dauh. Mv daan mbuo ganh zuqc ndortv laengv hnangv, mv baac aengx maaic Yesu nyei mengh dauh caux jienv. Ging-Sou camv nyei ninh gorngv heuc mbuo oix zuqc baeng m'normh muangx longx, fai baeng m'normh longx-longx nyei muangx. Baeng hnyouv doqc, baeng m'normh muangx. Mbuo doqc Ging-Sou doqc jienv mingh, mbuo zaah jienv mingh, mbuo corng jienv mingh, mbuo hnamv jienv mingh, tengx duqv mbuo. Mbuo doqc Ging-Sou nyei ziangh hoc, mbuo muangx gaax Ging-Sou hnangv haaix nor njaaux mbuo, hnangv haaix nor tengx mbuo. Ging-Sou gorngv heuc mbuo zuqc zaangh Giduc nyei doz. O, zoux haaix nyungc aqv? Zuqc zaangh. Weic haaix diuc zuqc zaangh? Yie qiemx zuqc nyei fai? Zoux haaix nyungc zuqc zaangh Giduc nyei doz? Weic haaix diuc yie zuqc zaangh? Ih hnoi yie naaic gaax jiu-baang, mbuo zoux haaix nyungc zuqc doqc Ging-Sou? Mbuo zoux haaix nyungc zuqc daaih zoux leiz-baaix? Mbuo zoux haaix nyungc zuqc daaih naaiv zueiz jienv naaiv? Naaic ga'naaiv hngongx waac oc. Mbuo daaih zoux haaix nyungc? Yie oix mbuo dau. Aamen. Mbuo daaih zoux haaix nyungc? Yie daaih zoux haaix nyungc? Mbuo gorqv-mienh dau mv fih hnangv, mv baac yietc zungv oix zuqc dau mv deix waac naaiv. Yie daaih weic Tin-Hungh fai? Yie daaih oix duqv Tin-Hungh ceix fuqv yie ih hnoi. Yie daaih taux naaiv ih hnoi yie oix duqv haiz yietc nyungc dongh tengx duqv nyei maengc wuov. Yie oix haiz yietc joux waac dongh Tin-Hungh nyei waac wuov. orn duqv nyei hnyouv ih hnoi, bun yie haih henv jiez sin daaih. Mbuo mienh naaiv maaih dauh baav sin-seix henv nyei mv baac sienx fim mau nyei. Mbuo qiemx zuqc Ziouv nyei waac oc. Yiem naaiv Yaagorpc 1 zaang 22 yiemc, maiv dungx nduov ganh laaic, haiz liuz doz ziouc gaux aqv. Daaux nzuonx oix zuqc ei jienv zoux. Aamen. Maiv dungx nduov ganh laaic, haiz liuz doz ziouc gaux aqv. O, haa^le^lu^yaa! Yie ih hnoi daaih haiz fin-saeng zunh doz, haa^le^lu^yaa, aamen. Ih hnoi yaac Ging-Sou nyei waac yaac gorngv aamen, haa^le^lu^yaa. Mv baac mv ei jienv zoux, ziang naaic ziangx mi'aqv. Jangx gorngv jiem-cing aac, meih m'zing naaic mangc mv buatc aqv, yie tengx meih zorc daaih. Ok, doctor, ok. Make your appointment, mingh zorc m'zing. Taux ziouc hnangv naaiv, zinh naaic mv mingh buangh doctor aqv. Meih m'zing haih njang nyei fai? Mv haih njang oc. Fih hnangv yiem Ging-Sou naaic mbuo hoqc hiuv liuz naaic, mbuo mv ei jienv zoux daaih hnangv nor, mbuo zuqc zaangh Giduc nyei doz daaih yiem jienv mbuo nyei maengc, bun Giduc nyei doz naaic zoux gong yiem mbuo maengc. A'hneiv nyei gorngv, Ziouv aac, haaix norm dorngx yie mv benx naaic, meih njaaux yie, meih kuinx yie, meih mborqv yie, longc mba'mborng mborqv yie, longc douz jaam yie, sinx yie. Ging-Sou gorngv, Tin-Hungh gorngv Ging-Sou nyei waac hnangv douz nor, hnangv mba'mborng nor, hnangv hieh zueih nor. Mbuo zuqc nyunc duqv bun hieh zueih mborqv mbuo cingx daaih haih zoux duqv horpc Tin-Hungh. Zorqv Ziouv nyei waac daaih dapv jienv mba'nziu gorn, ninh ziouc jiez gorn hnangv douz nor sinx mbuo nyei maengc, hnangv hieh zueih nor daav mbuo nyei maengc, hnangv wuom, hnangv la'bieiv nor corc mbuo nyei maengc. Mbuo longc Ging-Sou nyei waac hnangv nor. Gorngv taux hieh zueih oc, yie dorh jienv daaih se weic norm dorngx oc. Mv zungv nzuqc ndaangc ninh aqc benx nzuqc hnangv nor, zuqc maaih dauh mienh daav oc zeiz haah. Kungx hieqv ga'hnangv ninh maiv haih gatv mv bieqc haaix nyungc. Mv baac zuqc longc hieh zueih daav. Haaix dauh daav jiex nzuqc naaiv? Haaix dauh zoux wuov daav hieqv mienh maaih fai naaiv? Gauh daav jiex nyei aqv. Daav deix mv camv oc. Baeqv ni, baeqv daav deix nyei aqv. Daav nzuqc aqv. Mv haiz oc. Haaix dauh daav jiex nzuqc yiem naaiv gu'nyuoz? Mbuo daav daaih liuz mbuo nzioux daaih dorh mingh gaanx oc, gaanx yaac dorh mingh nzioux, cingx daaih laaic. Mbuo naaic hnangv nor mbuo nyei maengc naaic, oix zuqc bun hieh zueih mborqv mbuo. Yie mangc gaax hieh lorqc naaiv, mv duqv zoux duqv benx benx naaiv, dauh mienh naaiv hnyouv ngaengc gauh daaih oc. Naaiv mbuo nyei maengc aah, hnangv nor ngau aqv. Mv baac se gorngv bun Tin-Hungh zorc mbuo naaiv, haih zorc duqv zaqc longx daaih nyei aqv. Mv baac nzengc nyei nzaeng-mbaaix oc. Bun hieh zueih daav mbuo. Naaiv mborqv mv ngaengc, mborqv mv zaqc oc, mv weic oc. Zoux nyungc zeiv hnangv oc. Zaqc mi'aqv oc. Hnangv nor oc, mbuo zuqc bun Ging-Sou nyei waac daav mbuo. Mbuo maaih ziex norm dorngx zuqc daav. Mbuo nyei hnyouv ngau nyei, mbuo mienh naaiv hnyouv ngau nyei. Mbuo ganh nyei i hmuangv mv baac maaih nzunc baav naaic ngau nyei oc. Haaix dauh gorngv ngau jiex? Maaih ngau nyei oc, maaih ngau nyei, maaih zaqc nyei. Mbuo ganh oix nqox doic mv baac mv zaqc ndongc haaix maaih deix naaic ngau ngau nor, oix zaqc deix mv zaqc deix nyei oc. Maaih deix baav nyei oc. Oix zuqc daav nyei, aamen. Bun Ziouv nyei waac daav mbuo. Mbuo baamh mienh daav nor mv zaqc, Tin-Hungh daav nor zaqc ziangx aqv. Tin-Hungh daav nor yiem gu'nyuoz hnyouv daav cuotv nor mbuo zaqc lorqc. Jangx zuqc zinh ndaangc loz-hnoi naaiv, wuov camx sieqv dorn naaic gorngv camx sieqv dorn caux mbuo hnangv lorqc. Mv sienx Ziouv naaic gengh mv zaqc aqv lorqc. Gengh mv zaqc lorqc, yie mv oix gorngv oc, mbuo gengh mv zaqc nyei. Gengh mv zaqc. Mbuo yaac mv gorngv muonc aqv, mv baac mv zaqc nyei aqv. Mbuo zoux m'jangc dorn mienh haaix dauh hnyouv zaqc fai zinh ndaangc longc mbuo mv gaengh sienx Yesu naaic. Zaqc nyei lorqc, mv baac daaih maaih deix gorngv mv zaqc lorqc, ninh haiz gorngv mv maaih dauh zaqc lorqc haaix nor zoux. Aamen. Ih zanc Ging-Sou daav naaiv se zaqc, aamen. Ging-Sou nyei waac daav mbuo se zaqc, zinh ndaangc longc haaix ngau daaih oc, jiex wuov jiex naaiv nyei oc. M'zing yaac mv zaqc, buoz zaux yaac mv zaqc, hnyouv yaac mv zaqc. Ok, hnangv naaic mbuo oix zuqc nyunc duqv bun Tin-Hungh nyei waac bieqc taux mbuo nyei hnyouv mingh, bun Tin-Hungh nyei waac daav mbuo nyei maengc, zorc mbuo nyei maengc, liuz mbuo haih longx oc. Dongh wuov mv haih doqc deix jiex mbuo gorngv jiex nyei haaix nor zoux? Mbuo zuqc muangx Ziouv nyei eix leiz, muangx fin-saeng zunh doz, muangx ndau wuov mienh gorngv Ging-Sou liuz mbuo longc ninh eix leiz daaih tengx mbuo. Mv zuqc gorngv mbuo zuqc haih nzaangc cingx daaih haih zorc mbuo nyei maengc, mbuo mv zuqc haih nzaangc. Mv baac ziepc zuoqv nyei hnyouv muangx Ziouv nyei waac, dongh naaiv daav mbuo nyei maengc. Weic haaix nyungc? Yiem naaiv Ye^le^mi, naaiv mv zeiz yie la'guaih zoux oc. Ging-Sou gorngv jienv nyei aqv. Hnangv naaic mbuo jiu-baang mv zeiz yie dorh naaiv daaih zoux bun mbuo la'guaih show fai hnangv janx guaih zoux a'nziaauc fai mv zeiz nyei aqv. Ninh maaih eix leiz nyei, maaih dorngx beiv nyei. Yiem naaiv Ye^le^mi 23 zaang 29 yiemc Ging-Sou gorngv, Ging-Sou gorngv, yiem naaiv Ye^le^mi 23 zaang 29 yiemc Ging-Sou gorngv, Ziouv gorngv, Yie nyei waac se hnangv douz. Aamen. Ih hnoi mbuo dauh dauh zuqc douz sinx mbuo, zuqc douz buov mbuo ih hnoi naaiv. Ging-Sou aengx gorngv yaac hnangv haaix nyungc? Mborqv la'bieiv huv nyei hietc zueih, maiv zeiz? Mborqv la'bieiv huv nyei hietc zueih se beiv taux Tin-Hungh nyei waac hnangv hietc zueih nor, la'bieiv yaac mborqv duqv huv nyei. Jangx mbuo gorngv, maiv haih zorc mv benx naaiv oc. Maaih deix gorngv, mv gamh nziex, mv gunv hnyouv ndongc haaix ngaengc, Ziouv nyei waac njiec mingh oix wuotv mbuo daux nqaang daaih. Zinh ndaangc loz-hnoi mienh gorngv, mbuo njaaux fu'jueiv naaic zuqc faix coc nziaaux aqv. Hlo daaih njaaux maiv baeqc aqv, njaaux ninh mv guai aqv, njaaux ninh mv gan mbuo. Mbuo oix ndiangx zaqc fai hauv zaqc naaic, lunx nyei ziangh hoc, faix ziangh hoc naaic mbuo zorc jienv ninh faaux aqv. Ndiangx se zaqc. Gorngv ndiangx naaic hlo nzengc, lomh naaiv yietc horpc hlo liuz mbuo daaih noic duqv ninh zaqc aqv. Mv baac naaiv baamh mienh nyei za'eix hnangv. Tin-Hungh nyei za'eix mv zeiz hnangv nor. Mv gunv meih yietc zungh ndiangx lomh naaiv biauv hlo yaac ninh zorc duqv zaqc nyei. Yie mingh wuov maengx golf course wuov yangh jauv, maaih ziex diuh ndiangx naaic ga'sie lomh naaiv hlo, ga'sie daaih ndengh zaqc nyei naaic Tin-Hungh daav daaih. Tin-Hungh bun ninh ziangh daaih ndengh ndengh zaqc nyei faaux gu'nguaaic ga'sie diuh diuh nyei oc. Mbuo nyei maengc haih bun Ziouv zorc nyei mienh muoz mv dungx faix hnyouv. Ziouv zorc duqv benx nyei, Ziouv daav duqv benx nyei. Ging-Sou gorngv jiem naaic oix nzueic oix zuqc sinx. Jang Ging-Sou gorngv Ziouv nyei waac naaic hnangv douz nor, ninh haih sinx mbuo nyei maengc oc. Haih sinx mbuo nyei maengc. Haaix zanc mbuo dorh Ging-Sou nyei waac daaih longc, ziouc duqv buatc hnamv maiv mengh baeqc nyei sic fai hnamv mv zaaic nyei sic. Se gorngv mbuo longc haaix zanc nor mbuo duqv buatc wuov mbuoqc horngh nyei sic yiem mbuo nyei maengc cuotv daaih nyei aqv. Haaix hnoi mouz hnoi mouz zanc, mbuo jaa longc Tin-Hungh waac bieqc mbuo nyei maengc, mbuo jaa duqv buatc mbuoqc horngh nyei sic, jaa duqv Ziouv Tin-Hungh nyei fuqv oc. Jaa buatc mbuo nyei maengc duqv goiv yienc, jaa buatc mbuo nyei maengc jaa duqv longx. Jaa longc Ging-Sou, mbuo nyei maengc jaa duqv longx. Ziouv gorngv cuotv mingh nyei waac, Ging-Sou nyei waac yietv bieqc taux mbuo nyei maengc mingh, ninh mv zeiz kungx-sin baeqc zaux nyei daaux nqaang. Ziouv nyei waac naaic bieqc taux haaix dauh nyei maengc, mbuo dorh daaih longc nor, ninh zuqc hnangv mbuo gorngv nor, nqoi biangh ziangh biouv aqv. Ninh gitv aqv. Mv maaih gorngv Ziouv nyei waac bieqc taux mbuo nyei maengc liuz za'naaic henh henh mv cuotv yietc nyungc sic naaic mv maaih. Mv maaih yietc nyungc, mbuo gorngv mv cuotv yietc nyungc longx nyei jauv naaic mv maaih nyei aqv. Yiem naaiv E^se^yaa 55 zaang 11 yiemc Ging-Sou hnangv nor gorngv mbuo doqc oc. Yie nyei nzuih gorngv cuotv nyei waac se gorngv taux Ging-Sou nyei waac. Yie nyei nzuih gorngv cuotv nyei waac se hnangv naaic, se hnangv jangx mbuo gorngv nor, se hnangv naaic, maiv baeqc baeqc ndortv. Mv baeqc baeqc ndortv Ziouv nyei waac naaic. Zungv ziux yie hnamv nyei jauv zoux, yaac ziux yie paaiv mingh nyei za'eix zoux ziangx. Ziouv nyei waac bieqc taux mbuo nyei maengc naaic, ninh oix maaih ziex nyungc nyei longx yiem mbuo maengc cuotv daaih. Cuotv liuz mbuo maiv oix ei, cuotv liuz mbuo maiv oix zoux, cuotv liuz mbuo maiv oix gan nor mv duqv lorqc. Mbuo gan haaix zanc mbuo zuqc duqv haaix zanc, mbuo muangx haaix zanc mbuo zuqc, ninh zuqc jiez gorn zoux gong wuov zanc aqv. Hnangv nduov yie heuc wuov, Kaeqv Youz oc, Kaeqv Youz aah, meih bungx daic dang gaax, daic fai mv daic? Zeiz nyei haah. Yie gorngv, Tin-Hungh nyei waac zoux gong hnangv nor, mbuo gorngv bungx daic ninh daic mi'aqv, mbuo bungx ziqc ninh ziqc daaih. Mbuo gorngv Ziouv nyei waac fai mbuo doqc Ziouv nyei waac naaic, mbuo doqc liuz oix zuqc daaih longc mbuo ih zanc norm situation naaiv. Dongh ih zanc mbuo yiem jienv naaiv, mbuo oix zuqc longc ih zanc, mv zeiz njang hnoi nyei aqv. Daaih longc mbuo ih hnoi nyei maengc nyei aqv. Mbuo mv zeiz doqc daaih muangx fai doqc daaih kuh muangx fai doqc daaih lauz mbuo nyei hnyouv fai, mv zeiz, mv baac doqc daaih tengx mbuo ih zanc norm ziangh hoc naaiv. Gaeng-zuangx qiemx zuqc mbiungc-suiv cingx bungx-zuoqc. Zoux liangx zoux ndeic nyei mienh qiemx zuqc mbiungc. Yiem mbuo deic-bung oix zuqc zuov lungh duih mbiungc, mbuo zuangx jienv ga'naaiv. Mv zeiz hnangv ih jaax hnoi nor, ga'ndiev ndau baeng cuotv daaih mingh fuqv naaic mv maaih. Ziangh maengc qiemx zuqc Ging-Sou cingx maaih fuqv. Mouz dauh qiemx zuqc Ging-Sou, mbuo cingx maaih fuqv. Mbuo nyei maengc naaiv, maaih haaix dauh mv oix duqv fuqv yiem naaiv? Maiv maaih haaix dauh lorqc. Mouz dauh oix duqv fuqv. Mbuo oix duqv Tin-Hungh nyei fuqv, mbuo oix zuqc dorh Ging-Sou nyei waac daaih njaaux mbuo, daaih kuinx mbuo, daaih tengx mbuo. Yiem naaiv Matv^taai 13 zaang da'betv yiemc, maaih deix nyim ndortv zuqc ndau longx cuotv daaih ziangh duqv gitv. Maaih deix nyim ndortv zuqc ndau longx cuotv daaih ziangh duqv gitv. Maaih deix yietc gouv siou duqv 100 gouv, maaih deix siou duqv 60 gouv, maaih deix siou duqv 30 gouv. Tin-Hungh nyei waac bieqc taux mbuo nyei maengc, ninh oix maaih fuqv. Longc hnyouv wuov deix duqv 100 gouv, dongh maiv nangc longc hnyouv deix duqv 60 gouv fai 30 gouv, fai 10 gouv fai biaa gouv. Yiem mbuo gorqv-mienh gorqv-zeic mbuo hnangv haaix nor oix longc Ziouv nyei waac? Yiem gorqv-mienh gorqv-zeic hnangv haaix nor oix muangx Ziouv nyei waac, ei Ziouv nyei waac? Naaiv yie mv gorngv haaix dauh oc, yie gorngv pou-tong nyei jauv. Nduov aac, maaih deix sienx daaih 30 hnyangx. Sienx Yesu daaih 30 hnyangx mv baac muangx mienh nduov mbuo nyei. Mienh zoux nyungc cingx jienv mienh zoux. Mienh buov hung cingx jienv buov hung. Yie gorngv oc, yie gengh zien maaih nyei oc. Yie mbuo Alaska, yie mv gorngv mbuox, gorngv mbuox daaih ninh zuoz yiem beiv. Ninh naaic sienx Yesu daaih lauh haic aqv, yie zungv gaengh sienx. Yie mbuo mingh sipv deic-bung mienv. Ninh zuqc fongc horc nyaanh daaih, ninh gorngv, yie mv baac caux jienv mbuo sipv deic-bung mienv. Yie oix duqv Tin-Hungh goux yaac duqv mienv goux nor. Nqa'haav yie sienx Yesu daaih gorngv, wow, stop, stop. Gorngv, dauh mienh naaic, ninh gengh sienx dorngc meih niaa. Mbuo maaih hnangv nor fai zanc? Mbuo nyei Tin-Hungh naaic, maaih nzoih nyungc-nyungc mbuo mv qiemx zuqc haaix dauh aqv. Mangc mv buatc nyei jauv ninh tengx mbuo hingh. Mangc duqv buatc nyei jauv ninh tengx mbuo hingh. Oix ceix fuqv bun mbuo butv zoih ninh haih nyei lorqc, ninh mv zoux hnangv. Ziouv nyei lingc caux mbuo yiem, mbuo mv nzauh. Mbuo mv zuqc mingh lorz haaix nyungc aqv, mv zuqc mingh mangc maengc, mv zuqc mingh buov hung, mv zuqc mingh baaix miuc, mv deix naaiv mv zuqc zoux aqv. Yietc zungv naaiv yiem Ziouv nyei buoz-ndiev. Mv dungx gorngv mienh sipv deic-bung mienv, o, yie mv baac caux mbuo juangc laangz, yie caux jienv mbuo sipv. Jangx jienv, mbuo doqc Ging-Sou nyei ziangh hoc, se Tin-Hungh longc Ging-Sou nyei waac caux mbuo gorngv waac. Mbuo doqc Ging-Sou nyei ziangh hoc naaic, Tin-Hungh longc Ging-Sou nyei waac mbuox mbuo yietc nyungc ga'naaiv. Ih hnoi yie tov jiu-baang jangx jienv, Tin-Hungh mbuox haaix nyungc meih fai mbuox haaix nyungc yie, gorqv-mienh oix zuqc jangx jienv yiem gorqv-mienh nyei hnyouv daaih tengx mbuo. Jangx longx-longx nyei. Ih hnoi Ging-Sou hnangv nor mbuox mbuo. Maaih deix mienh gorngv doqc Ging-Sou duqv haaix nyungc aac, tengx duqv haaix nyungc aac? Yie mbuox mienh muoz, camv gauh lorqc gorngv nzengc, mv baac yie gorngv biei nyungc hnangv. Doqc Ging-Sou, mbuo duqv tipv cong-mengh. Gorngv taux cong-mengh nyei joux waac naaiv, mv zeiz guai gorngv, mv zeiz naaic hnangv nor. Ging-Sou gorngv cong-mengh naaic haaix nyungc? The word be humble, mbuo gorngv suonc zingh suonc eix nyei, nyiemc ganh zoux faix, muangx Ziouv nyei waac. Naaiv nyungc mienh naaiv benx maaih cong-mengh nyei mienh. Mv zeiz guai maaih cong-mengh oc, bieqc hnyouv dorngx oc. Tin-Hungh funx meih gorngv meih muangx nyei waac nor, meih dongh maaih cong-mengh wuov dauh. Meih mv muangx Ziouv nyei waac nor, meih dongh wuov ga'naaiv hngongx wuov dauh. Naaiv Ziouv hnangv nor gorngv. Hnangv naaic mbuo doqc Ging-Sou naaic mbuo tipv cong-mengh, bun mbuo jaa hiuv duqv mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc camv jienv faaux. Mbuo nyei Tin-Hungh dongh haaix dauh? Mbuo nyei Tin-Hungh hnangv haaix nor? Weic haaix diuc yie sienx Yesu sienx daaih naaic, yie kaux duqv zuqc nyei fai? Nyei Yesu naaic, nyei Tin-Hungh naaic yie sienx duqv zuqc nyei fai? Yie kaux duqv zuqc nyei fai? Yie haih bangc duqv zuqc nyei fai? Mbuo hiuv nyei fai? Se gorngv mbuo hoqc hiuv gorngv mbuo Tin-Hungh mbuo bangc duqv zuqc nor, mbuo henv jienv mi'aqv, mienh muoz. Mbuo Tin-Hungh daaih yietc liuz bangc duqv zuqc nyei lorqc, mv baac mbuo haiz mbuo bangc mv zuqc. Maaih deix gorngv, yie daux gaux yaac mv haiz dau, daux gaux duqv lauh haic aqv. Ziouc hnyouv namx aqv. Yie mbuox mienh muoz oc, Ging-Sou gorngv, ngaengv caux gaengh nqoi, mv nqoi ngaengv caux nqoi. Da'nyeic nyungc, doqc Ging-Sou tipv sienx fim. Doqc Ging-Sou naaic bun mbuo jaa maaih sienx fim henv jienv faaux. A'jangx dauh m'sieqv dorn maaih aqc sienx fim. Buatc haiz mienh buov hung camv nyei ziouc gan jienv mingh aqv. Buatc zorng jienv mienh lui-houx nzueic gau, ziangh guanh nyei, douh douh nyei, ninh ziouc caux jienv mingh zorng jienv mienh mingh buov hung aqv. Mv maaih sienx fim. Mv maaih Ging-Sou nyei waac yiem ninh ziangh maengc. Fai ninh hiuv nyei ninh mv longc fai? Da'faam nyungc, doqc Ging-Sou hnyouv njien-youh. Mbuo mv sienx mbuo doqc oc. Mv doqc mbuo muangx, mv haih doqc deix mbuo muangx. Mbuo haaix zanc mbuo haih nzauh nor, mbuo doqc Ging-Sou mbuo hnyouv kuh yiem. Nyei maa nzuonx seix liuz, yie doqc Ging-Sou haih tengx duqv yie nyei. Nyei maa ndortv liuz yie haiz ndoqc nyei, hnyouv naaic mun nyei. Liuz yie dorh Ging-Sou daaih doqc naaic haih tengx duqv yie nyei. Haaix zanc yie maaih nzauh nyei jauv yie doqc Ging-Sou. Ih zanc maaih kidney, nyei kidney naaic 18% hnangv. Mv baac yie sienx Tin-Hungh nyei waac, yie bun duqv nqoi hnamv nyei. Yaac maaih jiu-baang mbuo yietc zungv daux gaux weic yie, mbuo korv-lienh yie. Maaih da'yietv maaih Tin-Hungh buatc jienv dongh yie buangh nyei sic. Da'feix nyungc doqc Ging-Sou tengx mbuo maaih kuv nyungc zeiv. Ging-Sou dorh mbuo yiem horpc Tin-Hungh, bun mbuo maaih kuv nyungc zeiv. Yiem naaiv seix zaangc lungh ndiev, Ging-Sou gorngv hnangv daang nor ziux njang, hnangv heix nor ziux njang. Mbuo oix zuqc hnangv nor. Liuz mbuo doqc Ging-Sou daaih, bun mbuo bieqc hnyouv Ging-Sou daaih, mbuo aengx longc Ging-Sou daaih, mbuo ei jienv Ging-Sou nyei zoux, mbuo ziouc hnangv a'jang kaeqv youz nor bungx zieqc daang daaih njang gauh oc. Nor ih hnoi nyei Ging-Sou mbuo gorngv nzengc mbuo naaiv laengz zingh yietc zungv jiu-baang longc ziangh hoc camv nyei oc. Mbuo juangc jienv ceng Tin-Hungh, juangc jienv fongc horc, juangc jienv nyanc singx hnaangx weic jangx taux Yesu, juangc jienv hoqc taux Ging-Sou. Baulo gorngv mbuox Ko^lo^si jiu-baang oix zuqc zaangh Tin-Hungh nyei waac buangv mbuo nyei hnyouv. Hnangv nor tov mbuo jiu-baang ndorm zinh nziouv hmuangx jienh nyei doqc Ging-Sou, bun Ging-Sou nyei waac camv nyei daaih yungz jienv mbuo nyei lingh wuonh, yungz jienv mbuo ziangh maengc. Nor yie oix tov mbuo souv jiez sin oc, mbuo ziangx aqv.